meie kooli siia Tartusse on hea mõte tulla õppima keevituse ja metallitöö erialale ja eriti veel spetsialiseerumisega keevitusele. Keevituseriala õppimiseks kõigepealt õpitakse selgeks siis teoreetiline pool. Kui teoreetilises pooles baasteadmised on olemas, siis paralleelselt kohe tegeletakse ka siis praktilise poolega. Teoreetilist ja praktilist poolt ühitades siis selle eriala õppimine siis toimub siin koolis. Mulle meeldib selle eriala juures, et saab erinevate metallidega kokku puutuda, et ma gümnaasiumis esimest korda alustasin mingi metallitööd, sepatööd, tegin oda ja pärast seda hakkas metallilõhnad ja siuksed asjad, lihtsalt mingi asja kokkupanek hakkas meeldima. Keevitus on selline huvitav müstilise loori taga peidus olev eriala. Seda sellepärast, et keevituse kvaliteeti saab hinnata ainult purustaval meetodil, siis see on põhjus, mille pärast on eriti oluline, et keevitaja oleks hea. Tartu on heade mõtete linn, siis meie kool kannab samamoodi neid väärtusi. Me oleme orienteeritud õpilaste heaolule, nende mugavusele, et nad suudaksid siin kiiresti kohaneda ja võtta endaga võimalikult palju erialaseid teadmisi kaasa. Hindan õppide puhul kõige enimalt seda, kuidas ma olen saanud käsitöö võtted õppida, kuidas erinevad asju kõiki käsitsi teha. Selles me kõik proovida kohe masina peal teha, mis polekski mugav asi. Keevitustööde eripära on see, et sellega kaasnevad kõrged temperatuurid ja tugev intensiivne valgus ja tuletööd kui sellist ei tohi see inimene karta ja sellega tuleb siis arvestada. Kindlasti tuleb mõelda selle peale, et sul on kogu aeg mask ees, samal ajal kui sa keevitad. Samamoodi tuleb kanda ka siis tulekindlaid või tuld tõrjuvaid siis tööriideid, turvajalanõusid. Mulle meeldib keevitamise eriala puhul uute teadmiste õppimine. Metalli puhul siis, et kuidas näiteks kalastada metalli. Meil siin Vokos käib keevituse eriala õppimine läbi 3 aasta. Esimene aasta saadakse tutvuda, proovida ja otsustada siis, kas see üldse meeldib. Kui keegi näiteks tahab keevitajaks tulla, nagu mina tahtsin, et siis olge valmis, et tegelikult natuke õpite siin, siis saate aru, et tegelikult tahaks luksepaks. Et olge valmis vahetama täpselt, mida tahate teha. Kui meeldib ja soovid jätkata sellel erialal, siis teisel aastal juba põhiõpingud suurenevad, erialaseid tunde on rohkem ja samamoodi ka teise aasta lõpus juba tuleb päris pikk ettevõtte praktika, kus te saate neid teadmisi kinnistada ettevõttes ja saate ka juba tunda seda, et mis tunne on päris tööd teha igapäevaselt. Siin ettevõttes on arenguruumi alati. Me saame liikuda ühest osakonnast teise. Kõige põhilisemaks keevitusmeetodiks või protsessiks meil on tiig ja mingil määral ka miigmaagi. Meil on ka keevitusrobot, mis on CMT võimeline. Enne eriala valimist ei olnud ma üldse metalliga kokku varem puutnud. Peale esimese aasta lõpetamist olen õppinud erinevaid keevitusmeetodeid, poolautomaat, tiigkeevitus, elektroodkeevitust ning erinevaid keevitusprotsessi, kas 45-kraadise nurga alt keevitust, PB keevitusmeetodit. Mulle meeldib see, et ma näen, kuidas ma kogu aeg arenen keevitamise puhul. Kindlasti ei tohiks karta mustust, et keevituse eriala on ka risti vastupidi väga puhas, et kui me räägime siin toiduainetööstusest, meditsiinist, et siis seal on kõik enamus nii seadmed, vahendid kui ka abivahendid on kõik keevitatud, mis tähendabki seda, et selle keevitusel on 2 poolt, on niisugune mustem pool ja on ka puhtam pool. Tänapäevased keevitusaparaadid on tohutult suurte seadistamisvõimalustega. Tuleb lihtsalt võtta kätte ja hakata neid erinevaid režiime ja seadistusi ise läbi katsetama. Aastate jooksul tekib selline sügavam arusaam ja intuitsioon metalli sulamisest ja lõpuks enam ei oska halvasti keevitada. Õppima ootame neid õpilasi, kes on sellest erialast huvitatud ja kes peale selle kooli lõpetamist on ka siis valmis sellel erialal tööle minema ja siis panustama läbi selle eriala õppimisega siis tootmisprotsessi.
keevitaja töö ei ole ainult keevitamine. Keevitaja peab samamoodi oskama joonist lugeda, mis tähendab, et on väga häid matemaatilisi teadmisi vaja. Samamoodi on vaja teinekord keevitajal endal kogu see keevitatav materjal ka ise ette valmistada, mis tähendab, et tuleb osata jooniste pealt lugeda, neid mõõte üle kanda detaili peale, need valmis lõigata, siis hiljem ka siis toote montaaži käigus kokku keevitada. Keevitamine on eriala, mis nõuab kannatlikkust ja järjepidevust, enesekriitikat. Nad on põhilised omadused, mis on vaja, et sa peaksid vastu kõik need aastad, mis on vaja selleks, et jõuda kõrgele tasemele. Klassikaasselt kindlasti on saanud õppida, kuidas kõik koostööd teha, et teeme igasuguseid kodutöid asju kõik koos ja siis kõik jagame igasuguseid vastuseid niimoodi ja siis aitame üksteist. See on ikka suht tore seltskond siin. Jagame soovitusi üksteisele, näiteks peamiselt nurkkeevitusel. Nagu millist distantsi hoida siis püstolil töödeldava detailil. Kas vaja pool senti või sentimeeter, et see muudab vägagi keevituse tulemust. Väga paljud leiavad oma keevituse eksootika sellest, kui nad saavad turnida konstruktsioonide peal. Tõmbavad ennast traksidega kuhugi kinni, keevitavad kuskil rippudes. On lahtiste uste päevad kõikides koolides, kus erialasid tutvustatakse. Kasulik on osaleda nende lahtiste uste päevadel ja seal siis saab niimoodi subjektiivselt mingisuguse ettekujutuse, et pärast ei oleks siis mingeid põhimõttelisi üllatusi, kes on oma valiku nagu eriala kasuks teinud. Enne sisseastumisvestlusele katsele tulles kindlasti ei tasu minna närvi, ei tasu paanitseda. Me siin oleme samamoodi inimesed, kes soovivad teid vastu võtta siia, mitte teid siit ära ajada. Peaasi, et teil oleksid enda hinded asjad eelnevalt korras, tulge lihtsalt meie juurde õppima. Peale õpinguid loodetakse, et keevitajatel on hästi suur palk. Ja see vastab tõele, kuid siin on oma tagad. Tuleb koolis korralikult kohal käia, oma õppetöö ilusti ära teha ja vastavalt sellele tuleb töötasu. Mõnedele meeldib torude keevitamine, suurte trasside keevitamine, siis saad mööda ilma ringi rännata, torusid keevitada erinevates ilmastikutingimustes. Nagu öeldud, tööpõld on väga lai ja arenguvõimalusi on niimoodi, et mine või vee alla laevu keevitama, kui oled nii kõva mees. Et kõik unistavad Norra naftaplatvormidest ja muul välismaal töötamise võimalustest ja kõik need on täitsa reaalsed. Siit Eestist on väga paljud läinud Austraaliasse, Soome, Norra keevitajateks, kus need palgad ongi üüratud. Ja ka siin kohalikul tööturul on tööd palju, mida ei jõuagi ära teha.